Ngakichiga abasa bange kurwa sense ya Kenya bali nokuganiwe kwenyorera emirimo yabo ase serikali nigori tukuria rero abasa kurwa se bunge yabo nchali basangererekana na kwenyorera maigerio igoro yechikosi cha maboko eri bachikwelika asa magimabo ale bosyo abo batani ba diversity BO ime ye county ime ye bunge yo nigo baba bakwaligania esegete yugo cha sabasaye wakanira gutayo ase baba bagoteba buna nigere byabasaye kwelika nabo igo gwetera ase chikosi cha maboko nigo barachikwelika asa magima bali bosyo na kwegendereria auna wivu tafadhali sema ene amaigerio asabasaye anena ase chikosi chobubundi ningana yogosemeria Lyo kwenyorera emirimo asokwerika ababwatani ba Madiva BO bakubwatanana n'ekyombe gya Shofco nigo baigora ritukuria rero omurubiri gauche sabasaye asokanyora amaigeria busa batari gwakanira Tekoro Pelina Kemutomoranga the founder ye CBA Madiva Community Based Organization twanye chagete mwaka 2022 no mwako gatano tugochokora Lero gotoregega passing in show to empower community to fundisha abangina abaswati abake bali banyomire na bali batanyomiri na abasaye bomanyi bo gokora ibintu biro kunyara gukora na magoko asa Marieta Nkuruku Frida Nduso ninche youth representative kurugusi and Linda Mwananchi as a SG ena chirero iga ku witness yegentekenene sana inubonchari umuchando itobuna abasaye has been ngakitoko nyora chigasi na kitoko nyora form of employment bano ko bafunisha tore igoro yo komina nde basaye mbara bali bagofundisha kugingera ekitogo koreke freely nturgo charge anything igotogo koreke gokonye community yeito asengencho abantu abange mbagwatigasi abantu abange mbagwati style bagwitenenera gati yabasaye baikirana asomurobulyo yuni go bagokera na goteba nigo barachikokonyeka anana sokwelika ku David Asiago jeno mwanafunzi kwa kurweke nyoreke mwete buyabona Madiva jitaba collaborate na Shofco otoretera obo chisemie chiga ncheni trained as a medical engineering minkorete course yani but apart from that mbuya mona Shofco batoretera tekera konyore course yobo konkoretoro besa katugonyete yo kolikwe serikali gusangana babwatani ba Shofco nigo bateba ekirenga kyabe kenene no gusegeta chisemi igo togo korega sengenjo tumanyete nga SME nere egento kiengenjo orakonyo umuntu yani eri bagateba nga ikoko ngensu koranje nyigeli bunanko rubensu erinde buru umuntu okonyeke so we have what we call a full-time life transformation gusangana umutenerio Madiva BO Helena Kwamboka nigaira buna onde bwensi orachiwetera emirobiri yuni go baranyoli certificate doing this with the help of Shofco we're going to make sure that our students mbabwate nkonyora bali certificate ebisero byabo so that bana nonis program chichacha cyabanyota ebakugosabe certificate egera bakoegas bonongo chitoreko bakonya towatera na Shofco tokonya banyore chi certificate best student bale bago best students ngochi bale kurwe nambagete bali bago chikokora VIP babe empowered bachigo chaka ebiashara byabo with the help of Shofco omolyo yabarai nigo babuli bweso keno gusiremero bilinga bune yega bune nchira yemo this is why abantu buna chi youth toko soka twateba we want better these people are doing better egente gitoko teba na kieke bakorire rero they are empowering youth banyore enchira chichi skill hands-on skills and after that is directly impacting self-employment yechi youth cheto tadi kitoko and that has been our problem kurulinda Mwananchi and everybody else okukwa na kurusuko gari ona barai bande bonzi copy this is what we need buna Mwananchi this is the desire of Mwananchi and these people are filling up that desire kurega ase bunge ya Bonchari kaunti ya Kisii yanegongoro kwa Dipon Asanya